Сабилі бола алмай жүрсіз ба? Ендешем мына видео сізге арналған. Яғалейкум ассалам. Қалай жағдайың, амансың ба? Ой, әне мына өткендегің бір жақсы көмегі болып еді. Жағы көтер алмай жүр дедім ғой. Келіншегім көтеріп кеше қайтадан түсіп қалып отыр баласы. Енді содан тағы сөйжей болса тағы қайталайыншы деп едім. Ыңғай келсе жа телефонды қосы, телефонмен не қылып сөйлесейік. Мынау мен білмеймін мен қалай сөйлесіп отқанымды. Ассалаумағалейкум, менің есім Нұрқадыл, осы халық еммен айналысамын, атам да емші. Осы голосовой сообщениені қызылордалық пациентім осыдан бір апта бұрын жіберген болатын. Ол ағамыз менен наурыз айында алды жаңағы осындай ем үшін деп. Сол уақыттарда емделген болатын, одан кейін хабарласпай кетіппіз, өзі іздеп тауып жазып отыр. Осындай көмегі болғанын мен сіздермен бөлісіп отырмын жасырмай. Осыны негізінде ең маңызды сеніп қабылдасаңыздар, сеніп ем алсаңыздар нәтижелі болады. Және де WhatsApp-тағы таныстарыңызға бөлсе жүріңіздер.